Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahunna yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Amma ba'd. Bandum pujoe teupeue kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan saleuem pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan kepada seluruh para alim ulama, mutaqaddimin dan mutaakhirin. Ta'zim dan takrim tuan pada Ketua Umum Lembaga Pendidikan Islam Diyaul Haq Al-Aziziyah, kepada seluruh Ketua Kabag dan anggota-anggotanya, kepada seluruh para dewan guru, dan istimewa kepada seluruh para santriwan dan santriwati. Sebagaimana ka tamaklumi bahwa geutanyoe malam nyoe, yaitu malam perpisahan, perpisahan darurat. Karena dalam watée normal jih, yaitu bak 25 Syakban, yaitu jatuh jih sekitar tanggal 18 April. Cuma karena suasana darurat, maka pre geutanyoe tapercepat. Jadi, terhitung pre resmi malam nyoe. Sampai pajan hana tatujan. Ya. Meunyoe beureugon pre bak 25 Syakban sampai 10 Syawal. Ya, nyoe thon nyoe pre malam nyoe batas jih hana tatujan. Ban bandum nyan yaitu karena, peue kheun, cobaan nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang ikheun-kheun lé ureuëng COVID-19 atau corona. Jameun na moto corona, Toyota Corona. Nyoe uroe nyoe nan peunyakét wabak. Nyoe bahasa Arab wabak. Artinya na peunyakét taun. Antara wabak dengan taun nyan umum khusus mutlak dua. Taun nyan khusus, wabak nyan umum. Dan jameun-jameun pernah terjadi penyakit taun. Peunyakét wabah, nyang keunoe wabah nyoe wabah. Ya. Cuma geutanyoe dua macam cara tasikapi virus COVID-19 nyan. Pertama, secara iman, yakni secara ilmiah geutanyoe. Yang kedua, secara ilmiah orang-orang medis. Nyan ilmiah geutanyoe. Setiap kejadian yang tidak menyenangkan, nyan na lhée boh kategori. Na geukheun deungon bala takrib, na nyang geukheun deungon bala tajrib, na nyang geukheun deungon bala takzib. Bala takrib, yaitu kejadian yang tidak menyenangkan jiwa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada para rasul atau para aulia. Tujuan jih untuk membuat semakin dekat hamba yang menerima bala dengan Allah Subhanahu wa Taala. Lagée nyang neubi keu Nabi Ayub alaihissalam. Nah, nyan takrib. Kemudian yang kedua, na bala tajrib. Kejadian yang tidak menyenangkan jiwa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng-ureuëng yang taat. Nyan hikmah jih yaitu sebagai ujian agar hamba yang menerima kejadian tersebut naik kepada makam yang lebih tinggi. Kemudian yang kelhée bala tajrib, bala takzib. Maksud bala takzib, bala itu adalah bahagian daripada azab yang disegerakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sabab nyang azab nyang hakiki, yaitu azab watée uroe akhirat. Ya, na azab nyang neubi lé Allah Taala inoe lam donya nyan berarti peue kheun atra nyang dipercepat, atau persekot terhadap azab akhirat. Gara-gara ka neujok inoe lé Allah, mungkin akan membuat kurang azab di hari akhirat. Nyan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada hamba-hamba karena maksiat terhadap Allah, untuk membuat hamba itu rujuk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, sebagaimana di dalam ayat, "Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan." Tidak Kami utuskan dengan ayat-ayat kecuali takhwif. Allah Subhanahu wa Taala neupeue geutanyoe hamba dengan cara nyang dikehendak lé Allah. Mudah-mudahan hamba itu rujuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, di balik daripada hikmahnya, di balik daripada balanya, jih tetap na hikmah. Di balik daripada bala, tetap na nikmat. Lagée nyang ka geutanyoe baca-baca, lagée nyang ka tateupeue. Paling kureueng nikmat yang tersimpan daripada bala, karena kon bala nyang leubeh rayeuk daripada nyan. Nyan paling kureueng. Neubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe meupok patah pha. Blah wie patah. Na nikmat inan? Na. Peue treuk nikmat? Hana patah pha blah uneuen di blah treuk. Neubi bala lé Allah, geutanyoe patah pha bandua blah. Na nikmat inan? Na. hana patah sapai. Gaki patah paté, jaroe patah paté. Na nikmat inan? Na, putra, hana anco badan. Badan pih anco, na nikmat inan? Na, putra, karena na bala dalam gudang Allah Subhanahu wa Taala yang lebih besar. Neubi bala nyang paleng rayeuk inoe lam donya. Na nikmat? Na. Putra nikmat? Karena bala nyang neubi lé Allah Taala tidak berkaitan dengan keimanan geutanyoe. Musibah donya nyan kecil terbanding dengan musibah akhirat. Nyan istilah ureuëng Aceh geukheun lhok-lhok limong. Ya, lhok-lhok limong na jih nyan na lhok na nyang cot. Hana jilhok mandum-mandum hana cot-cot nyan hana ngon, hana takheun lhok. Mandum-mandum lhok, hana cot meusipat, nyan hana kheun lhok. Ya, takheun nyoe lhok karena na pat laén cot. Jadi lhok-lhok limong nyan na miyueb, na mayang, na miyueb, na mayang. Nah. Gem tu tsunami weh. Na nikmat ti ureuëng nyang udeb. Nah, kana rumoh ureuëng nyang udeb. Nah, kana lampôh ureuëng nyang udeb. Yo, gohlom tsunami ya, hana lampôh, bila tsunami kana lampôh. Nah. Yo, gohlom tsunami ya, hana rumoh, bila tsunami kana rumoh. Ladôm lheueh, ya, gohlom tsunami hana peurumoh, lheueh tsunami kana. Ladôm lheueh gohlom tsunami saboh peurumoh, lheueh tsunami peuet. Nyan kan nikmat mandum. Nah. Teutap na jih nyan. Ya. Maka geupeugah wajéb. Ya, dalam musibah nyan wajéb syukur. Keupeue syukur? Keu nikmat yang tersimpan di balik daripada bala itu diketahui atau tidak diketahui. Nyoe musibah keu ureuëng wifi karena lockdown. Ya? Ureuëng meukat bak becak, ponsel becak. Nikmat. Meukeupruk lagot kartu paket. Neuk-neuk miet antri bloe paket. Beureukan miet nyan hana bloe paket karena hana lockdown. Ha, ijak keudeh bak warong wifi, hanya pangkai kupi ulée karéng. Ha, jadi ureuëng meukat kartu paket nyang bak becak tu geurasa. Alhamdulillah, ya, selama corona nyoe le lagot kartu. Jadi na nikmat maté-maté ya. Nah. Jadi, ya, geutanyoe ngon ileumé, ileumé droe lagée nyan. Ya. Cara tasikapi. Al-qatlu la yaqta'ul ajal. Pembunuhan tidak sanggup memutuskan ajal. Artinya, kematian itu pada ajal yang telah ditentukan. Kalau belum sampai pada ajal yang ditentukan, maka seseorang itu mustahil akan bertemu dengan kematian sekalipun lehernya dipancung. Oh, droe ku han kupatéh. Hantom neueu. Mai droe na neueu abi, ilong ada hana ku eu na gob peugah. Ya. Masa TI jameun, na ureuëng putôh takue meureumpok lam parék. Putôh takue. Karena jameun barô jih gohlom na pipa-pipa nyan, silang-silang gohlom na. Ngon tangke puték geusambot. Geupasoe tangke puték lam arèh. Geureumpok udép siminggu treuk. Takue ka putôh. Geupasoe tangke puték lam arèh untuk geumeunafah. Seumpat geuudép siminggu treuk. Nyan tagob peugah. Nyang keudua na ureuëng tanyong, manok lheueh tasie abi, dumpeue ka putôh. Tapi meutai jak-jak. Nyang kiban. Lôn jaweueb phon, nyan kheueh tanda al-qatlu la yaqta'ul ajal. Pembunuhan tidak sanggup memutuskan ajal. Takue ka putôh, tapi meuntée jak-jak lagée biasa. Ma ureuëng nyan kon nyang geutanyoe. Peue jeuet tapajoh manok nyan? Ya. Lôn jaweueb, jeuet. Pajan neupajoh? Watée meuléh. Lheueh tasie manok, marée, halkum ka abéh putôh. Mantée jak-jak, kurong. Siminggu keue barô meuléh. Ya, lheueh nyan barô khauri. Nah. Keupeue takurong? Bék rhot lam lueng, bék rhot lam ié, bék rhot lam apui, bék maté jih gara-gara peue laén, beumaté gara-gara meuléh. Ya. Nyan bukti al-qatlu la yaqta'ul ajal. Nyan tapeugah ureuëng nyan peue? Ya. Al-kuruna la yaqta'ul ajal. Ya. Corona itu tidak sanggup memutuskan ajal. Ya. Cuman bék taci. Ya. Bék taci-ci deh. Ya. Kita hamba Allah Subhanahu wa Taala sebagai Khalik, yang berhak mencoba itu Allah. Hamba, makhluk tidak punya hak untuk mencoba Allah. Taciek koh takue keuneuk ci eu. Ha, tu. Keuneuk ci tes. Na geukeudi maté lé Allah Taala. Nyang ka tajak tes Allah nyan mah. Hana hak geutanyoe. Ya. Peusiblah. Ya. Hal yang bisa membawa kepada mudarat, nyan geuyue peusiblah bak geutanyoe. Ya. Hanjeuet mencampakkan diri di dalam kebinasaan. Makna jih mencampakkan diri ke dalam sesuatu yang kemungkinan besar akan binasa. Itu tidak boleh. Contoh yang paling gampang, dari pucôk u taneuk grob u yup, ék jeuet? Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Hai hanjeuet, di lam agama hanjeuet. Peue makna hanjeuet? Desya teuh. Hareuem. Dari pucôk u, pucôk u nyang manyang. Ha, bék pucôk u miyueb. Ha, dari pucôk u nyang manyang tagrob u yup jeuet, hanjeuet. Peue makna hanjeuet? Hareuem. Pakon hareuem? Karena mencampakkan diri dalam kebinasaan. Biasa meunyoe ureuëng rhot icong u, paleng kureueng patah. Salah-salah, patah batée geuh. Nyan biasa. Cuman nyoe kadang geutanyoe luar biasa, nyan keuh hanjeuet tes. Taci grob lé kadang hana teukeudi patah lé Allah Taala, hana meutuléh lam azali geutanyoe patah. Taci tes, hana geujeuet tes-tes nyan. Nah, karena nyang madnun bunoe, nyoe tagrob icong u, mudarat. Nah, maka meunan cit deungon masalah nyoe. Nah. Meunyoe secara ilmiah medis, berarti kan pantang daripada sesuatu yang bisa membahayakan jiwa dia. Ya. Maka nyoe geutanyoe tapeupré nyoe peue? Karena taikuti peraturan medis. Dayah droe teuh. Ha, sigoe-goe na ibi péng lé awaknyan. Ha. Nyoe yue peupré lé awaknyan. Pakon tapeupré? Karena pertama, sesuai dengan ilmiah geutanyoe, yaitu ilmu agama. Yang kedua, tapeucocok droe dengan ilmiah orang-orang medis. Karena menurut ureuëng nyan, virus corona nyoe jih akan maté dalam jangka watée 14 uroe. Maka ipeugét lockdown 14 uroe. Nah. Lockdown nyan, meunyoe bahasa laén, lôb tông. Nah, lôb lam tông. Nyan bahasa droe teuh. Nah. Hantai deungoe. Apa-apa itu, hantai deungoe. Ya, kalau tapeugah bahasa nyan pih ka teuhaba. Jadi, meunyoe ureuëng geupatéh, ya, ureuëng geupatéh dalam jangka 14 uroe nyan lôb tông, nah, nyan insya Allah siklus jih akan putôh. Nya, watée putôh siklus, nyan leubeh mangat bak teujaga. Nya, 14 uroe ureuëng meuseu, nya, tidak bergabung, nya, tidak bergaul. Nyan lam masa 14 uroe nyan geutanyoe sehat, nyan berarti ka putôh nyan. Ya. Tinggai treuk nyan bacut-bacut sapat, leubeh mudah dijaga. Mau ureuëng geutanyoe kan laén lom. Ai geutanyoe ureuëng Aceh. Ha, ureuëng beuhe-beuhe. Uweng corona, di masa darurat, teungoh su budé beuteubiet. Na ureuëng geutanyoe kan? Ha. Uweng corona, masa darurat, teungoh su budé, lam aneuk budé kujak. Ha. Ka beutôi bang, meunyoe aneuk budé na doa isé-sé aneuk budé. Na doa isé aneuk budé, na doa keubai, corona hana doa isé. Ai doa untuk tapeukheun tameudoa bak Allah na, kan? Ya. Tapi, ya, secara adat jih hana pat siblah, hana deuh. Ya, maka dengan tidak banyak berhubungan dengan orang yang lain, nyan insya Allah akan peukheun seulamat atau memudahkan bak teujaga peunyakét nyan. Nah, ya, hanjeuet tapulok si nyan. Ya. Ya, tapeugah hana takira. Bak tika keunong geutanyoe nyan hana teupeue droe ka keunong, keunong ureuëng laén lah. Leubeh parah lom geutanyoe nyang ka mabu-abu bacut. Payah meurumpok ureuëng nyang mumat jaroe. Meunyoe bak geutanyoe abu nyoe kana atra nyan, berarti ubé na ureuëng mumat jaroe geutanyoe, meunduh. Meunyoe geutanyoe abu hana ureuëng nyang mumat jaroe kana geutanyoe, ka keuh peuék bak geutanyoe. Nah. Payah tamumat, lengket-lengket je. Ya. Cuman, na bahaya corona nyan? Hana bahaya that. Ya. Tanyoe pih bék sakét jantong gara-gara nyan. Nyoe geutanyoe nyang muda-muda nyoe cit beukayém tajak lam uroe-uroe tarek. Ya. U blang, beuleu, nyoe teubiet ruoh, beukayém, ya. Ya. Nyang tentu nyang hana jih tu kan. Beuleu keudeh u lampôh capli. Ya. Nyan maté virus nyan. Nah. Ngon su'um, nyan maté. Nah, ngon tadé-adé droe lam uroe, maté. Ya, meunyoe geutanyoe muda-muda nyoe kan imunitas tuboh geutanyoe mantong kuat. Ya. Jadi, pertahanan pertama imunitas. Bui kheun lawak nyoe nyan antibodi, kekebalan tubuh. Nyoe geutanyoe nyang ka dewasa nyoe, kekebalan tubuh geutanyoe nyang kuat. Nah, mudah untuk, peue kheun, untuk lawan virus. Nah, termasuk ngon cara-cara bunoe tu. Nah, beukayém tameu'en dalam tempat-tempat nyang su'um. Ngon lheueh nyan makanan, ya, supaya mangat menghasilkan imunitas tubuh geutanyoe, kekebalan tubuh. Jadi hana mudah diserang. Nyan atra, peue kheun meunurot ileumèe ureuëng medis nyang uroe nyoe ka ditetapkan lé pemerintah nyan untuk lockdown. Nah, walaupun bak geutanyoe inoe Indonesia, karena ureuëng Indonesia pih le nyang beuhe-beuhe gohlom lockdown secara menyeluruh. Tapi bak gob bagaikan kota mati. Kota-kota besar bagaikan kota hantu. Ya. Hana meujak-jak ureuëng. Ya. Bak geutanyoe barô lagèe nyoe. Ya. Lheueh nyan doa nyang watèe trok gampông. Ya, doa nyang beuteutap neumeudoa. Ya, pertama, beuseulamat geutanyoe lé Allah Taala. Nah, meunyoe jroh seulamat teuh, nah, daripada bala nyoe dan keuluwarga geutanyoe. Dan nyang paleng gampang, ya, seulaweuet le. Dan saran lôn tuan, nyang jih nyoe peue kheun woe nyan dalail puwoe. Ya, dalail khairat nyan puwoe. Dijeuet lam siuroe simalam neupeutamat dalail nyan. Hana payah irama lagak tadi. Nyang irama biasa tam dalail nyan pajan tamat ata nyang dalail. Ya? Ya, lagèe seulaweuet, lagèe baca biasa ju, lagèe tartil ju. Baca istighfar lhèe goe, Al-Fatihah, peue kheun, untuk ridha Allah pada Rasulullah, kemudian kepada pengarang Asmaul Husna. Ya. Alian Asmaun Nabi. Alian tambong ju hizib pertama, hizib kedua, siuroe simalam. Dijeuet leubeh-leubeh nyang lam puasa, ya. Peutamat tiga. Ya. Tampéng khusus kepada nyoe bala nyoe dan hikmah nyang laén pun cukup jai. Ya, meunyoe geutanyoe tajam tabaca dalail nyan, tu nyan ka tajam mata tu nyan, ada-ada peue kheun kitab nyan, baréh-baréh kitab. Ya, nyan mudah that ibi lé lidah teuh. Jadi meuseulaweuet beuleu trok gampông. Dan sangat diharapkan nyang kitab Dalail Khairat nyan neupuwoe, neupeutamat. Nyan ék siuroe simalam tiga, dua uroe. Pokok jih lam puasa, ya, beuna tamat meupadub goe. Sabab nyoe atra nyang tapeugah nyoe, corona nyoe hana tatujan pajan neupeuhabéh lé Allah. Kadang cit 3 buleuen, kadang 4 buleuen, kadang 5 buleuen. Meunyoe treb, tamah bahaya lom. Bahaya ti bahaya kana. Meunyoe treb, bahaya ju-ju. Barang geutanyoe hana soe bloe, barang gob meuhai. Takheun bagi-bagi péng gampông ujoe-ujoe tapo nyang dub na, teuma padub treb teuma ék theun péng gampông nyan. Bak gob na nyang ka meulai. Ureuëng masyarakat hana teubiet, jok breueh, jok Indomie keu lam cah. Nyoe treb, ya. Kadang hana teuho ba barang. Na boh timon hana teuho ba. Na boh reuteuek, boh piek hana teuho ba. Tapi meunyoe campli, nyan ramé ureuëng peureulée. Ya, bèk salah. Ya. Bèk ya ureuëng peureulée campli, bèk ya, no. Campli ramé ureuëng peureulée. Ya. Campli tiep uroe pakai, boh timon hana. Ya. Nyan peue kheun meunyoe treb. Stok nyang kana geutanyoe ka abéh, barang geutanyoe peumasaran jih seumpit, barang gob meuhai. Nah, keu jeuet beuyakin. Ya. Beuyakin, ya, meudoa bak Allah. Ya, keu untuk beubagaih, ya, neupinah lé Allah Taala. Nyoe ka sép peulajaran, ya, neupinah. Mau tingkat uroe nyoe takalon hikmah jih rayeuk. Teumasok di New Zealand nyan, para pemusik, meusaho mandum agama baca Asmaul Husna. Kristen baca, peue kheun Hindu baca, Yahudi baca, ureuëng Islam teuka buet droe. Ya. Baca Asmaul Husna, radat iseuôt ramé-ramé likot, la ilaha illallah kheun tu. Nyan teumasok na beredar pertemuan di Amerika, ikeue Trump baca Al-Quran. Nah, Padahai Trump nyan Allahu Akbar ibu oi nyan. Dan di awai-awai ureueng bana awak proto nyang na ureueng na jamaah Allahu Akbar, icah i Trump. Donald Trump. Tapi lam jih nyoe, ideungoe ureueng Islam baca Quran, ureueng Islam baca Al-Fatihah di dalam forum. Nyan salah satu hikmah nyang rayeuk daripada corona. Virus-virus nyang kana beurokon daerah-daerah tertentu, negara tertentu. Tapi peugah flu burung watèe nyoe, ndak teuoh that. Idéh sagai flu burung. Ya. Tapi corona nyoe mendunia. Nampak kesombongan orang-orang yang sombong itu tidak bermakna dengan corona. Baru bacut neujok nyan lé Allah Taala, seluruh kesombongan orang-orang yang sombong punah. Menteri di Jerman bunuh diri. Nyan ban yö keu corona. Bunuh diri. Salah sidroe menteri Jerman bunuh diri. Ya. Disinyalir gara-gara khawatir terhadap corona. Nyan teuh bangai ureueng. Ka bangai nyoe, ya. Ya, ureueng meunan, kana meutan jam sapat carông ngon carông tapi ngon. Ya. Carông jih horot. Karena pengetahuan umum jih tinggi, ngut jih karena nol agama, ilmu agama hana. Nyang teuh lagèe menteri Jerman tanyoe, meunyoe taba u Indonesia nyoe kon sabe-sabe pih taboh presiden. Nyan menteri deh. Kan carông jih. Tapi bak yö ka atra nyan sampai trok tingkat membunuh diri, nyan ngut geukheun. Nah. Geu ureueng seumayang jamaah dang di simete. Carông, tapi ngut. Ha. Karena hana geuteupeue rot segi agama. Jadi, nyang teuh takalon sagoe nyan, rot segi hikmah nyan, sang-sang. Mungkin trép, mungkin jroh, sang-sang. Bèk meunan. Nah, ya. Pokok jih, nyan hana tateupeue lé Allah Taala, tugaih geutanyoe meudoa mantong. Ya, isrif annal adza. Ya, neupaléng ya Allah, neupeujôh ya Allah daripada kamoe, ya. Ya, sesuatu yang menyakiti. Peue keuh nyan peunyakét atau kon peunyakét. Nah, maka lôn peugah bunoe, malam nyoe geutanyoe pré, gisa pajan. Wallahu a'lam. Nah, hana meujan. Kadang tin hana peue kheun hana tagisa-gisa, gisa lé. Atau hana gisa keunoe. Gisa keudeh. Hana nampak gisa lé keunoe u Diaul Haq. Ho kai jak. Kai gisa keudeh u alam barzakh. Ha, kadang meunan. Ya. Atau karena penyakit nyoe gohlom berakhir, mungkin ukeue mungkin brat kadang. Ya. Maka bèk peue kheun bèk tapeuceu'èk droe teuh. Ya. Meunyoe na meupadub buleuen, rata-rata lagèe nyoe, dunia lumpuh. Ekonomi dunia lumpuh. Ureueng nyang kaya susah hai. Beda ngon nyang gasien. Nah. Tanyoe pun susah teuma. Ureueng kaya susah hai. Hana jiteuho ba péng. Tanyoe pun susah teuh. Tateuho meunan tangku tateuho ba. Nah, ureueng na péng susah kan na teuho ba péng. Péng dum geupakèk hanjeuet. Nah, tanyoe hana péng. Hana susah bak pakèk. Nah, atau tabalek lé tu, ureueng nyang na péng susah hai. Pulom nyang hana péng. Nah. Tapi nyang keubeh buet, susah-susah nyan ureueng nyang hana geusikapi secara imani. Ya, secara iman. Ya, meunyoe ureueng geusikapi secara iman, Nyan santai, akan tetapi peusiblah nyan mesti. Ya, tahindari daripada kemudaratan nyan, ya, adalah hal yang mesti. Kemudian, ya, nyoe kapré, enteuk na ureuëng tanyong, nyoe tinggai dayah jeuet. Nyan teuseurah bak droe. Ya? Ya. Tapi meunyoe tinggai inoe i dayah, lagée abang nyan cit. Harus lockdown cit. Ya, hanjeuet teubiet cit. Paléng-paléng teubiet untuk jak adée-adée droe. Ya. Ya. Teubiet untuk jak adée-adée droe, keunan u lampôh ceumpli. Ya. Teubiet-teubiet keudeh ho laén, berhubungan ho laén jeuet. Nah, lagée bah bunoe tajaga kadai di lam gampông geutanyoe na ureuëng woe inoe, na ureuëng woe ideh, meupak ngon ureuëng nyoe, meupak ngon ureuëng jih. Nyoe meunyoe lagée geutanyoe ureuëng nyang na inoe kan steril mandum. Nyoe geutanyoe nyang na inoe steril nyoe. Hana nyoe lom. Ha, geubuet watée trok gampông treuk meunyoe hana tapatéh nyan, boleh jadi geutanyoe trok gampông gara-gara meureumpok ngon ureuëng nyang kana. Nyan hana. Nyang batuk hana, ha, nyang pilek hana, nyang demam hana. Ha, tanda geutanyoe nyoe mantong steril. Ha, trok gampông treuk, maka nyoe lagée nyoe peue kheun ureuëng nyoe nyang peue kheun dayah nyang rayeuk-rayeuk nyan kan ureuëng nyang woe nyan geujak jemput lé keuluwarga. Moto droe geuh geuba, atau geumita moto lé dayah bayeue ongkoh. Arti jih lam saboh moto nyan hana meujemput ureuëng. Nyoe ureuëng dayah nyoe jalur timu, woe timu. Pat nyang geutreun, geutreun ju bayeue ongkoh moto. Lam moto nyan saboh moto. Peue kheun ureuëng dayah mandum. Nyan kareuna geujaga atra nyan cit. Nah, meunyoe trok u gampông treuk hana neupatéh, makna jih hana neuhindari untuk bergabung deungon ureuëng-ureuëng laén, nyan reugoe atra nyang kana. Ya. Putra nyang kana, nyang kana nyoe steril gitu. Hana. Ya, virus nyan. Nah, naudzubillah, ke depan pun bék na. Ya. Meunyoe trok u gampông keunong, nyan berarti kon atra inong, atra meureumpok ideh gampông. Ya. Maka u gampông nyang woe treuk, nyan neujaga nyan bék teubiet-teubiet. Lagée geupeugah lam kitab ju jameun, "Hadza zaman zamanu sukut," nyoe jameun tika jameun ié. Salah geutanyoe mantong le tapeugah ba. 800 thon nyang ka u likot, bajée ka trok jameun ié. Zaman sukut. Luzumul buyut. Mulazamah di rumah. Ya, bahkan meunyoe buyut nyan kamar, ya. Ya. Yue duek lam kama. Ya. Ha, lheueh nyan ridha bil qut. Ya. Hai kana peue pajoh mantong makanan pokok ka jeuet nyan. Ya. Hana lauk pauk, hana lima sehat, peue kheun, empat sehat, lima sempurna, hana bék keudeh. Asai pruet mantong droe. Ya. Nyang ka jameun nyang ka neupeugah lé Al-Ghazali. Ya, dan nyoe geutanyoe neupeurunoe uzlah lé Allah Taala. Ya, nyoe teupeugah uzlah, uzlah beureukat tidak mungkin. Mana mungkin kita beruzlah, kita ini makhluk yang sosial, ya, macam-macam. Nyoe mungkin kah? Hai nyoe ka uzlah, lé phon nyoe lam rumoh maséng-maséng. Na nyang uzlah lam gampông maséng-maséng. Na nyang gampông ipeuduek bak perbatasan. Lockdown. Gampông itôb. Nyan berarti ka uzlah. Peue uzlah? Hana bergabung lé ngon gampông gob. Oh, lé nyan na ureuëng nyang tangat-tangat lom lam rumoh maséng-maséng. Uzlah di rumoh. Jadi neupeurunoe bak geutanyoe lé Allah Taala. Nyoe keumeunang utlah. Meunyoe na meunan buleuen nyoe tanyoe lockdown, teungoh ka ibuka gunci nyan. Nyoe ka jeuet wét-wét lom. Ka mangat geutanyoe duek-duek i rumoh. Ka lheueh tacuba 6 buleuen. Nah. Hana that teuingat lé, meunyoe inoe kan teuingat teuh, taduek teuh na that teuingat i gob keudè kupi putra ka ipeugah. Ya, i gob keudè kupi putra ka i-eu. Teuingat keu gob. Nyoe ureueng hana teuingat keu gob. Nah. Neupeurunoe. Ha, nyan lé Allah Taala. Jadi geutanyoe, ya, berarti mengamalkan uzlah, luzumul buyut. Ya, rida dengan makanan pokok yang bisa mengenyangkan, ya, sekalipun makanan nyan hana lezat. Nah, jadi lôn ulang lé treuk, ya. Nyoe teupeupré, bak kon watée droe, karena, ya, teuamalkan anjuran medis atau anjuran pemerintah. Ya, meunyoe hana teupeupré, takot salah teuh. Ya. Maka teupeupré. Meuseu na nyang duek inoe dayah, nyan berarti harus ikuti. Putra ikuti, teutap hanjeuet mondar-mandir. Ya, teutap duek inoe lam dayah. Ha, hanjeuet, ha, teubiet-teubiet. Ya, gabong keunoe, gabong keudeh. Ya. Dan nyoe ureueng kaluet hana. Ha, meunan jih. Hana ureueng kaluet lé. Masôk bak dayah nyang na kaluet bahkan kali nyoe hana geubi kaluet lé. Ya? Ya, untuk jih hana geufasilitasi untuk kaluet. Ya. Man meunyoe geutanyoe nyang teuh hana teubiet-teubiet nyan, takaluet ju, takaluet i luwa. Ya, kan? Hai. Cara taduek-duek nyan takaluet. Taduek jareung-jareung, taduek meukleh-meukleh. Tasulok ju, tameurunoe sulok i luwa ju. Ya. Tanyoe na ngon inoe, na ngon ideh, i bilék nyoe na ngon bilék nyoe na ideh. Pura-pura tasulok. Hana jak peugah-peugah haba ngon. Ya? Ya, nyan tameurunoe ju teuka. Ngon i keudeh dum, jak, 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 jak i luwa. Ya, lagèe takaluet ju, bèk that teuka tapeugah haba, tameurunoe ju meunan. Ya. Ti tanyong lé ngon. Ho? Hana seuôt-seuôt. Nah. Ai teungoh teukaluet keuneuk jeuet peugah haba. Nah. Meurunoe sulok ju. Duek-duek sidroe dikeue bilék, tawajoh. Taduek-duek keudroe teuh, tawajoh. Leuet naleueng, tawajoh. Ha, hadapkan hatimu pada Allah Taala, meurunoe ju i luwa. Kan? Ya. Nyan bagah trok meunan lom ngon tasulok meudeh that. Meunyoe ék kan? Berarti nyoe tameurunoe ju paksa droe, paksa até taju tanyoe untuk ingat kepada Allah. Dit berbicara. Sekalipun di tempat yang bebas, ya, tapi hana tapeulalée droe teuh. Ya. Nyang meunan, meunyoe nyang tinggai, ya, inoe di dayah. Nah. Ilôn ha peue kheun hana lôn yue tinggai, ya, dan hana lôn lét. Nah, pré ka pré, teuyue tinggai na hana. Meuseu na ureueng tinggai, na talét, hana talét. Ya. Teuntèe lé ureueng, teungku, peue hana pré-pré kok, ka lheueh kupeupré. Hai woe, pane nyang ka ipajoh tanoh inoe, ka dak talét igisa lom bunoe. Ha, nyan kana jawaban lôn seulaku pimpinan dayah. Nyan bah. Ikana keubeue ladôm nyang ipajoh tanoh. Ha. Nyan tutong weuek. Ateueh habée weuek jak éh. Ha, jak ulée. Ha. Ureueng ladôm na tiep keu nyan. Enteuk teukeudi hana lé dayah, tutong dayah. Ha, nyan ateueh teungoh nyan na gak éh keu nyan. Ya, hana pat tapeugah haba. Ya. Man nyang inti jih, ya, beutôi-beutôi harus meulapor kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ya, meunyoe bagah neupinah lé Allah, nyan berarti singoh tasinget-singet geulinyueng. Ya, meunyoe ka jeuet gisa, nyan singoh tahitong pajan phon nyan. Nyoe meuseu ka jeuet gabong lom, ka jeuet gisa. Ha, ka abéh lockdown, peunyakét nyan ka abéh. Nyan teupeugét imbauan. Ha, tingét-tingét geulinyueng. Ha, keureuléng-keureuléng nyan bak FB. Ha, tanggal pulan, ka jeuet mulai gisa. Ya, nyan taboh watée dari tanggal pulan nyan sampai tanggal sekian. Ya, ôt na berlaku tindakan. Geu ureuëng italeuek lé hakim. Ya. Uroe nyoe italeuek, berarti uroe nyoe mulai iddah phon. Ya, kan? Nyoe pajan jeuet gisa lom. Nyang watée nyan mulai, ya, watée gisa. Man meunyoe teukeudi gara-gara treb lockdown, treb gisa-gisa, até ka jeuet gisa sampai hana neugisa lé, nyan beutôi-beutôi corona nyoe jeuet keu bala bagi droe. Lhée buleuen hana gisa-gisa u dayah. Dudoe tamong buleuen keupeuet ka jeuet gisa, hana soe gisa lé, nyan beutôi-beutôi corona nyan bala bagi droe. Hai berarti gara-gara corona nyan ka jiôh geutanyoe ngon iéleumé, jiôh geutanyoe ngon dayah. Nyan sempurna amat corona itu jadi bala. Mantong doa bak Allah Taala, ya, bék meunan. Ya, bagah, ya, neuakhiri lé Allah Taala meunyoe ka sép, ya, ka meumada hikmah, ka meumada keupelajaran. Nah, beu neupinah lé Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Ya, Saidina Umar jameun cit ngon bumoe neupeugah haba. Geumpa. Neupeugah lé Saidina Umar berkata, "Hai bumoe, kon ka lheueh lôn peubuet keuadelan di ateueh rueng kah? Kon beurlaku adel lôn di ateueh rueng kah? Pakon geumpa?" Ipiôh geumpa. Nyan, Saidina Umar, Saidina Umar. Meunan neukheun bak bumoe. Pakon geumpa kah bumoe? Seudangkan lôn beurlaku adel di ateueh rueng kah. Ipiôh. Nah. Krueng Nil. Keureutah neutiek lé Saidina Umar. Nah, trok gubernur Mesir, adat ureuëng, peue ureuëng Mesir, lam sithon tiga na tho Krueng Nil nyan, tho kréng. Dalam masa jahiliyah, na tumbal. Itiek aneuëk dara sidroe keunan. Jak mita sidroe aneuëk dara, lakée bak ureuëng chik jih, dibunoh, tiek lam krueng nyan. Lheueh itiek keunan, na siat. Hana meuné ié teubiet lom. Jadi watée gubernur ka tuwoe lé, lhée soe gubernur nyan, keujadian tho nyan. Beudôh masyarakat jak lapor bak gubernur. Kheun gubernur, sahabat cit, "Oh, nyan han jeuet. Nyan jahiliyah nyan. Dalam Islam han jeuet." Ya. Beudôh di gubernur jak lapor bak Saidina Umar bin Khattab. Kheun Saidina Umar, putra nyang ka droen jaweueb, nyan ka beutôi. Dudoe geutuléh di surat. Ya. Makna peue kheun dalam surat nyan geutuléh, "Wahai Krueng Nil, ya, bilakah kali, ya, bilakah meu-ie keu nyoe karena Allah Subhanahu wa Taala, silahkan mengalir. Tapi meunyoe kah mengalir nyan karena pihak kah, bah bék kali tadi, bék ka teubiet lé ie." Ya. Meunyoe kah krueng ka peuilé ie karena Allah, silahkan lé. Meunyoe ka lé beureukan ie beureukan nyan kareuna droe keuh, bah bék ka lé pih tadi. Nyan keuh teuh nama. Neujok bak gubernur. Nyoe tiek lam krueng. Nyan tulisan nyan. Geuwoe gubernur nyan geutiek nyan. Na siai teubiet ju ie. Ya. Jadi jin nyan macam-macam jih. Itôb nyang lhèe, pat nyang mata-mata ie jak tôb lé jin mandum. Nah, itôb mandum tho ju krueng Nil nyan. Ban gak tiek nyan manyét daran teuk, ibuka lom mata ie nyan. Nah, atau bak mata ureueng kadang tho. Teugeubloh memang tho cit. Ya. Pokok jih lheueh tiek nyan aneuk dara keunan, ilé lom ie. Nyan dipeulaku lé Iblih. Tapi dudoe talo ngon tulésan Saidina Umar. Nyan teumasok peue kheun keuleubehan Saidina Umar. Bak geutanyoe uroe nyoe, hai pane na meunan. Nah, meunurot geutanyoe ju. Nah, meunurot masa, ka keu nyan. Ya. Dan yang namanya bala nyan, ya, hana jaminan keu ureueng nyang taat, ya, peue han keunong, hana jaminan. Ya, ureueng nyang taat keunong bala, ya, geupeugah lé Nabi, ya, "Fayarji'u ila rahmatillah wa maghfiratih." Ya, ureueng nyang taat keunong wabah, keunong taun, nyan keumbali geuhnyan keupada rahmat dan peungampunan Allah. Ureueng nyang maksiet, maté deungon sabab taun, maté sabab wabah, nyan berarti keumbali geuhnyan keupada naril jahim, ya, neuraka jahim. Dan jameun baroe jih, salah sidroe sahabat nyang sangat neugaséh lé Saidina Umar pun, ya, wafeuet gara-gara peunyakét taun. Nyang hana salah, peue kheun Abu Ubaidah. Nyang geuhnyan di Syam, karena sayang Saidina Umar neukirém surat, "Wahai Ubaidah, neuwoe keunoe Madinah siat, peunteng." Idéh ka keunong peunyakét taun. Ya, Ubaidah neuteupeue bahwa, ya, Khalifah Umar neuyue woe Ubaidah nyan untuk seulamat geuhnyan daripada peunyakét jih. Neuteupeue. Neujaweueb, "Hana cocok lôn geusé, lôn peujiôh droe daripada rakyat." Nah, nyata teukeudi, ya, ajai lôn inoe ka kheueh beusama rakyat. Nyan geuhnyan wafeuet, ya, teumasok sabab gara-gara peunyakét taun. Ya. Bèk teungoh hireuen meunoe teupeugah nyan. Oh, teungku-teungku, teungku-teungku keumah ngon corona. Ya. Saleh hai teungku jih, saleh abu jih, tapi corona keunong. Ya. Na jaminan? Hana jaminan. Ya, teutap jih, ya, lagèe nyang ka meutuléh, cuma lagèe bak bunoe, ureueng saleh keumbali keupada rahmat, ureueng fasek keumbali keupada azab Allah. Ya, dan meunyoe ureueng maté deungon peunyakét taun, nyan pahala syahid. Syahid, pahala syahid aman daripada azab kubur. Aman daripada fitnah kubur, aman daripada pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Kureueng rot ureueng seumayang, leubeh keudéh rot. Ya. Gara-gara keunong corona, itu nyang meuninggai gara corona, ka hana ureueng seumayang. Ya. Jeuet tameudoa bu bak gurèe-gurèe geutanyoe, bak abu-abu nyan, bu jiôh. Ya. Ya, sampai han meureumpok geutanyoe. Ya. Tapi meuseu teukeudi keunong nyan, pat neubri keuleubehan lé Allah, yaitu pahala syahid. Ureueng nyang maté pahala syahid, ya, aman daripada fitnah kubur. Salah satu daripada fitnah kubur adalah pertanyaan malaikat Mungkar dan Nakir. Meunyoe ka hana teumanyong lé malaikat, nyan ka pasti kuburan geutanyoe keubun syurga. Meunyoe neutanyong, dua keumungkinan. Jeuet tajaweueb, kuburan keubun syurga. Han jeuet tajaweueb, kuburan lubang neuraka. Ya, naudzubillah. Ya, kon ka muphom, ya? Ya. Putra beuphom, ya, nyoe mulai malam nyoe, berarti pre, singoh woe, ya, nyang jiôh-jiôh nyan berarti biak cok. Nah, lheueh nyan, watèe ka jeuet gisa singoh, beuneugisa. Ya, neugisa teupat watée bak saát ka jeuet gisa singoh, nyan berarti saban lagée gisa bak 10 Syawal. Ya. Nyan saboh. Nyang keudua, ya, neuamalkan anjuran ureuëng medis, dan anjuran ureuëng medis nyan sebenarnya adalah syariat. Menyangkut ngon tanyoe, menyangkut nyoe hanjeuet teubiet-teubiet, hanjeuet jak-jak keunoe jak keudeh, ya. Ya, sabab lam hadis, "La turidu mumridun ala musiahin." Ureuëng nyang sakét bék geujak bak ureuëng nyang sehat. Ureuëng sehat bék geujak bak ureuëng sakét. Lam bumoe ka keunong wabah, nyan geutanyoe meunyoe luwa bék tajak keunan. Ureuëng nyang ka na lam bumoe nyan bék geujak ho laén. Bék geujak mé ho laén, ureuëng nyang laén bék geujak keunan. Ha, nyan lockdown. Ha, cuman jameun baroe jih hana keu nyan lockdown. Nyan nyang tamaksud sunnah, atau nyang peugah lé nyang dianjurkan lé ureuëng uroe nyoe. Nyan ka lheueh na bak masa Nabi baroe jameun. Na amalkan atra nyan, ya, sira neuduek i rumoh, atau barangkapat, ya. Nyan, baca seulaweuet-seulaweuet dalam Dalail Khairat. Ya. Geuba peugah bunoe. Ya, ka hana tamat uroe seumalam tiga. Ya, beuleu geu neupeutamat. Ya, irama-irama droe meuting-meuting. Ya. Ar-Rahim Jalla Jalaluh, Ar-Rahmanu Jalla Jalaluh, ya, Ar-Raqibu Jalla Jalaluh. Ka meunan jeuet baca. Hana payah irama awak nyang tadi. Ya, kan? Ya, baca ke biasa cuma. Ya, mudah-mudahan, ya, geutanyoe tetap dalam hidayah dan taufik Allah Subhanahu wa Taala. Ya, mudah-mudahan geutanyoe nyang gohlom sakét tetap di dalam afiah Allah, dan bila na nyang sakét, meunyoe jroh neupeusehat lé Allah. Sehat, meunyoe jroh, ya, hana sehat, ka keuh bak hana sehat. Ya. Nyang inti jih, ya, khatimah geutanyoe beujroh. Ya. Laén pun alom hana lé kah? Nyoe inong tuléh ku aktif kembali tanggal 14 Juni. Oh, pokoknya 2019 tu. Nyata awai, ya. Ha. Nyoe. Nyoe tawai meutuléh peue nyoe. Libur mulai hari Selasa tanggal 30 April 2019. Oh, dah 2019. Ya, aktif kembali malam Sabtu tanggal 14 Juni 2019. 10 hari setelah hari raya, hari raya ke-10. Ya. 2019. Lagèe lockdown awak rumoh sakét. Mulai tanggal 209 Maret 2020. Nah, 209. Ci kalon bak surat edaran. Nah, nyan meunyoe geutanyoe masalah. Beureuti hi peue bangai tu. Awak nyang salah na buku. Nah, mulai tanggal 209 Maret 2020. Nah, ingat tuléh 29, tuléh nol sama tu. Nah, ya, 209. Nah, buah ilong, insya Allah, tarawih kali nyoe aman. Karena berlaku jih trép that. Ha, uroe nyoe baru tanggal, singoh baru tanggal 30, berlaku tanggal 209. Ha. Nyoe geutanyoe, pri malam nyoe, gisa hana meujang. Pajan nyang ka jeuet gisa, nyan keuh watèe nyan tagisa. Nah, ka jeuet meunan? Oi, jeuet. Nah. Nyan inong-inong kiban jeuet meunan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ajirna wa walidayna minan nar wa la taj'alna walidayna hataban min hatabin nar. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najjina minal qaumil zalimin, wa hab lana rihan thayyibatan kama hiya fi ilmika wansyurha alaina min khazaini rahmatika wahmilna biha hamlal karamati ma'as salamati wal afiyati fid dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma yassir lana umurana ma'ar rahati li qulubina wa abdanina, was salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana, wa kun lana sahiban fi safarina wa khalifatan fi ahlina, watmis ala wujuhi a'daina wamsakhhum ala makanatihim fala yastati'unal mudhiya walal maji'a ilaina. Allahumma habbib ilainal imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna minar rasyidin. Allahumma ya man latafta bi khalqis samawati wal ardi wa latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha, ultuf bina bi qadaika wa qadarika lutfan yaliqu bi karamika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna min ulamaikal amilina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa amalin la yurfa' wa du'ain la yusma' wa 'ainin la tadma' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim alaina wa ala walidina wa ala ustadzina ya maulana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina wa ala walidina wa ala ustadzina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ij'al akhira kalamina wa kalami walidaina inda intihai ajalina qaula la ilaha illallah. Allahumma tahassanna bizil izzati wal jabarut, wa'tasamna bi rabbil malakut, wa tawakkalna alal hayyil ladzi la yamut. Isrif annal adza wa ta'una wal waba'a innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna tahassanna bizil izzati wal jabarut, wa'tasamna bi rabbil malakut, wa tawakkalna alal hayyil ladzi la yamut. Isrif annal adza wa ta'una wal waba'a innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna tahassanna bizil izzati wal jabarut, wa'tasamna bi rabbil jabarut, wa'tasamna bi rabbil malakut, wa tawakkalna alal hayyil ladzi la yamut. Isrif annal adza wa ta'una wal waba'a innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was salihin. Allahumma rabbana taqabbal du'ana innaka antas sami'ul 'alim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي.